nasah dei amin. Nungah Ningpi, Pathen vahchoi la sa dingin ana kou tin ama hung jing laiyin, mi jong ilut soh nai pouvin, kei jong chomcha houlimna kanei nom in, la thah bu in chai vo, oipi nei. Kipa me. Jania Pathen vahchoi la ding han choi nasah khom diu ahin. Ina het jing sa mang uvin. Evangelist nu hi Pathen in service tong jing lai, officer hi. Hiche tong jing lai chu inam sung uva kibukim lou ho, a insung mi le mihem ho jouse tibukim lou imu a le lungset um tave ta buipi tah sanga. Iste ang chinu ang hu kithi doh le, insung miten navah ding ati ho. Khuma lou ho, mi nadon lou ho. A insung mite jeng in jong angailut lou. Kiti le, jou lou ding ahi. Amaho jouse lhagao khohsahna jal ahi. A service tong jing lai chu officer chu resignation apeh a, hiche ministry hi ana bol ahi ti hi tuni in iseidoh nom uvin, Pathen tahsan pumin, Pathen a kisom pumin, Pathen nganse pumin ministry hi ana bol to peh in, sponsor bei in tuni chan geiyin, ningkum January, February lah vel chun ministry ho hi Imphal New Lamlen KBC Center Church, eiho Kuki sunga dinga alen pen ahitan, chulai mun a jong kakikhom uvin, Khongsai Veng KCC a jong kakikhom uvin, Litan Mongkot, Mongkot Chepu, chule Sugnu Langching, chule keiho kho New Boljang. Hichea New Lamlen a Pa Thangmang kitin ama hin sang khat khat, lha khat le apeh, hiche tilou hi sponsor umlou ahi. Ahin vang Pathen in tuni chan geiya avah uva, ana mapui jing peh u ahi. In ahin mi 20 noi lam in ana neh kha lou ahi. Tibukim lou ho ahin, amaho insung mite ho ahin. Chukit le lamkai, ache vah le hong hi, an neh pat atoh le, akou jeng uva an ne jeng. Hitobanga Pathen in mapui a. Ale ministry hin aphat seh akum seh hin, camp akibol in, nungah Ningpi hung doh nailou ham? Tibukim lou ho hi kum seh le camp kibolpeh ahin. Agam agama Kangpokpi lang, Moreh lang, Singngat lang, Sugnu lang, Hoilang lang, abonchan kei tibukim lou ho hi kikou khom a. Ahung ji phat uleh, abhara jong kipe, thah jong kakithah ji, ithah thei lou ho. Gari a isol ho jong bhara tohpeh a. Hitia chu Pathen na hetoh ahi. Tibukim lou ho koma camp akibol phat le aha seipen u chu ipi ham thusei ho. Tibukim lou nahi vangin, van gam a quota nanei poi. Napenthah lou le damun nache thouthou ding ti ahi. Tunia mon ban neilou le ho chu hetsa hiuvin na. Hia chu, tunia hi ibonchauva Pathen in bel uva. Tunia chulai muna hi ama koma o ngai dinga hung ho jong kan tip nom chu Wednesday niseh le counseling class lai in noi mun hin aumin. Pung 9 le min akisun panin, pung 10 le counseling class akipan e. Icha jong hi, ahithei chana, ichate ho jong, eiho jong ijao uva. Eiho jong hetchet ding. Ihetchet pau chu ichate ho ijaosah uva, ichate ho ihil diu ti hi, tipna kan nei hi. Hello, hello. Hitobang phat pha, phat mantam tah eimusoh masapen in Pa Pathen kathangvah e. Tuni la sa thei ding dinmun a kaum jeh in kakipah in, bohsi jong kavei in kalol ana in a. Tuni phat na, hiche lai mun a sopi tamtah ho masang le Pathen anga, Pathen vahchoi la sa thei a kaum jeh in kakipana kahin phong e. Tuin Pathen vahchoi la chu hin sa tange. Jouse gentheina le lungdonna gam ahi, pana gam nom ka ngai e. Nei gentheina ho veisu tante, Pa anga nom a kilen ta ding. O, itile ka lhung ta dem, lhasate lenna gam nom. Van mitheng sangsa, sun le jan nailouvin. Kai a vahchoi, a vahchoi ui. Leiset gentheina le lungdonna gal lama, tonsot nopna aum e. Lei gentheina lui i gal kai te, tonsot la nom a i leng ding u. O, itile ka lhung ta dem, lhasate lenna gam nom. Van mitheng sangsa, sun le jan nailouvin, Pa kai a vahchoi, a vahchoi ui. Leiset a genthei thu a van gam a jong chan ding, lhagao lam vai atam e. O sopi nang jong hung kipan ta, lhagao lengvai ho puidoh dingin. O, itile ka lhung ta dem, lhasate lenna gam nom. Van mitheng sangsa, sun le jan nailouvin, Pa kai a vahchoi, a vahchoi ui. Van mitheng sangsa, sun le jan nailouvin, Pa kai a vahchoi, a vahchoi ui. Loupina Pathen chang tahen, kipah e. Nungah Ningpi themsel jeng in a, Pathen in o ngaitah pen. I kipapi uvin, san u khat ha beng beng u te. Ama hi chilai insunga dinga cook ahi. Eiho hon a mi 20 30 hijongle, ijat lhing jongle, amaho jouse eiho hon a pang ahi. Kipapi mama jengin, Pathen vahchoi la ngaitah in sahpeh jiuvin. Ama jal in Pathen i thangvah uvin. La khat na sa khom u te na. Pathen vahchoi la khat bonchan na sa khom u tin. Keyboard jong um nai hih in. Keyboard meh them lou ham? Keyboard tham thei khat cha um nailou na. La khong bul ho hi ipi ti ham, a timing i het lou dan u ahi. Pung khat kiti a hi hung lhung nailou ahin. Mipi ahung tamtah a chu taona ana kimang khom a. Ha? Khong jong chilanga hin choi uvin lang. Khong lhung tan, khong te pang lou lai lai hin. Guitar jao lou kisa le pi tina. Thei lou de. Pathen vahchoi la sa nom em va? Kei jong Pathen vahchoi la kasa nom e ti, Brother Paulen. Brother Paulen. Guitar in suh ging peh o. Lang ding nai, brother. Mipite ho, nabonchauvin Jesu minin sunpha. Hallelujah. Hallelujah. Pathen loupi hen. Pakai Jesu, I love you khat bei seiu te o. Oh Jesus ti o. I love you. I really love you. Ka ngai mong mong e. Kei jong ka thip lou vangin Pakai vahchoi ding ka thanom in, ka vahchoi sunga i khot i be soh kei diu. Asapa nasah khu kei jong ka sah nom e nati pa khu nakhot na be khu nasah toh kibang chu. Okay, the music. Hey, aging nai poi. Ha? Video. Leiset loupina ho sangin ka Pakai cross ka ngaisang pen e ti kan sa diu. Okay, Pathen loupina dingin khot khat peli beng u te. Leiset loupina ho sangin ka Pakai cross asang pen e, thina thepna jouse sangin asang pen e, Pakai cross chu. Eihuhhingna Pakai cross chu. Brother Paulen, kei a dinga ka senior ho ahin, school kan kai khom u ahin. Ama i kipapi nau jal in khut ha ben beng ute. Keyboard meh thei um loi khol he. Ipi ti tam tuni tah a vaigei u hi. Pathen vahchoi la ana sa khom u te na. Pi Nem in khong hin khen in tin. Conductor, conduct in bolpi jin nouvin khong an khat ding. Pathen vahchoi la i sa khom diu ahi. Khong jong hi akhen them, akhen them lou um chu. Mipi i tou nau sot tan. Ana ding khom in Pathen vahchoi la na sa u te na. Kinepna gam ka gel chim poi. Maicham na. Hojagin Guite na. Damlou na. Damlou hung theilou lai taona ngai a ngaichat mipi taona iman. Na. Hojagin. Ama hi na. Damlou lamdot theilou na. Hojagin. Chulai taona mun a ngaichat te na ama hung theilou na. Hojagin Guite na. Pa, pa, hi de. Number si, because. Eeco gari AS6551. Anei ho, gari ngah nau khu lemchang lou dan ahin. Iga toldoh diuvin hetsahna kanei in AS6551 Eeco na. Eeco van AS6551 anei hon lungset tah in. Ai gari koi nau khu dihlou dan ahin. Hojagin. Ama tahsa damlou maicham, chulai muna taona mun hi ngaicha a, eitaopiu le dam inte ti aginchat jeh in, taona maicham ahin semin, Elizabeth kum 13 typhoid aman jong dangka 500 maicham ahin semin, maicham hin sem ho abanban in simdoh kit ing kate. Nu Chinkholing, kum 65, Ukhrul District, Molnom a um, sungnat jeh a damtheilou, GMFDI a itaopiu le dam dingin kakitahsan e, ngailutna neitah in neihin taopiuvin kakipah e. Chukit le taona ngaichat, maicham 100 ahin keima kadammona, kadamtheina dingin eitaopiuvin, Nu Hoipi. District Hospital a um, Mumung Headquarter veng taona ngaichat, maicham jong lut in, ama hi damlouna angol atin. Chu jouse Pathen in asuhdam thei sohkei ahi jeh in, tua ho jouse chu taona in amanpi diu ahi toh lhonin, tunia taona ajo a kipa thu ina seiyuvin, Pathen koma kipa thu seina toh, taona ijat ham khat toh, taona ngaichat ho toh ina mang tauvin, tua abana itao kit diu ahi jeh chun, tua taona ngaichat kahin simlhah ho toh, Pathen in tua itaona diuva hi, Pathen in ina seipeh u hi kahin simlhah ding ahi. Chutoh hin taona ina het diu ahi. Na nampi diuva keiman ni 60 phat kapeh ahin, kachate dingin hapta 3, kalhachate dingin hapta 3 nanei uve. Nangho atahsan ho dingin taona louvin thildang ahithei poi, tao jing uvin. Tuni hiche chu akipel tengle kami Israel te chunga kana kouna banga, bang le Aigupta, Egypt mite atahsan lou ho insuna achapateu chunga phu kalahsa banga nachung uva hiche chun nangah jing uve. Hiche ni chule nakisih diu chu kana taponte. Hiche phat hung lhun ma-in hapta 3 bou phat nanei uve. Tunin onem a kakou pat, onem a kakou pat nahiuve, hiche phat chu napel tauve. Tuhin thisan le lhilonna le hesohna kakou ding nahiuve. Ajeh chu hiche phat ho chu alhunsah ding keiman kalhen ahipon, nangho lungtahna le chondan in nakilhen u ahibouve. Tun aphat chu ana kisim pan tauvin. Sopi Hari, Asia a kon SP training bolna kisukhana. Koi, koi? Hari, Hari. Sopi Hari, SI training bol kisukha adamna dinga ngai, taona, ngaichat maicham ahin sem ahin, ama taopeh diu ahi. Tunin, date 15 pat a chun, 16 a pat in sim pan ute. 16, 17, 18, 19, 20, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6. Tuni ni 11 alhin nan na. Houlhacha ho dinga, eiho dinga jong ina kisim diu ahi. Mipi ho, Pathen lunghanna thoh jou thei koima umpon. Onem a ikou pat uva, Pathen lhacha ho le mipi hon itahsan theina diuvin Pathen henga mitlhi lunga amaho dingin taona ana nei kit utin. Taochaina toh maicham hung kitohdoh ho hi Upa Thanga, aman taochaina hin sempeh uvin tin. Taona iman chai chai ule Pu PS in tunia taona masapen aman in lamkaipeh diuvin ama in kigonpeh diuvin kahin hetsah in, tuni bonchan Pathen henga taona ana mang ute.